Hello, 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 hello. Hei, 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 hei. Check, sound check, check. Check, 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 check. Sound check. Check, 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 check. Check. Check, check, check. Khai le lungdam ei, tuni takin ah Pasian kammal tawh tha la khawm ding i hih manin ah, i omna ciat panin ah Pasian in ah i omna tekah Topa hong kem ding hi. Haksatna om lo hi lo in ah, haksatna hong zawhpih, haksatna sungah hong tonpih tua Topa tungah a thakin ah lungdam ko masa hi hang. Nahum a lian 1 a neu 7na ah, Topa hoih hi, lungkham hun in a mite huh a, amah a bel mite limtakin kem hi, ci ahih manin tuni in amah a bel nang le kei a dingin Pasian hoihna kiciangtan lo a, Pasian i septheihna kiciangtan lo ahih manin tuni in hih lai mun panin tua Topa a bel kim ciat dingin, Topa tungah a kinga kim ciat dingin Topa mimal kim thupha hong pia hen. Tua ahih manin ah Late in ah Jeremiah a lian 17 a neu 7na le 8na ah, Topa muangin amah a bel mi in ah thupha ngah mi ahi hi. Amaute pen luitui luang gei-ah kisuan singkung bang hi a, lui gei-ah zung kha hi. A tehte nim den ahih manin ah nisa kihta lo hi. Tatsa loin gah den ahih manin ah guah zuk loh kum ciangin zong lungkham tuan lo hi. Hih kammal tungtawnin Topan mimal nang le kei a dingin ah Topan i nuntakna sungah Pasian i belh kei leh, Pasian tawh i kizop kei leh, Pasian tawh i kinai kei leh hih leitung pen a sia ding ahih manin, hih leitung kisia semsem ding a, ahi zongin nang le kei a dingin Topa vangliatna kilang semsem ding ahih manin, Topa tawh kinai a, Topa kiangah zung kha a, Jesu tawh a kinai kim ciat dingin ah Topan i omna ciat ah mimal kim Topan thupha hong pia hen. Tua ahih manin tuni in ah Lai Siangtho Bible study kipan ding i hih manin ah, Lai Siangtho pen Kumpite nihna a lian 18na le 19na hi ding a, ahi zongin ah a sau hangin ah nam thumin gen ding hi hang. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho tungtawnin ah Topan Hezekiah i nuntakna tawh tuni in tha la khawm ding hi hang. 18na i et tak ciangin ah Judah gam sungah gal lianpi le haksatna tampi tung a, ahi zongin ah 19 i et tak ciangin ah tua gal lianpi pen bangci a, Pasian maipha a zon uh tak ciangin gal lianpi veng a, tua khit ciang Pasian in a gualzawhna lianpi Israel mite tungah a piakna tuni in ah i vekin ah kikum khawm ding a, khatvei thungetna khat Pasian tungah thungetna khat nei khawm ni. Lungdam ung Topa, tuni zanin khatvei hih lai mun panin Topa na kammal pulak dingin Topa nangman hih lai munah ding ka hih manin Topa nangmah Kha Siangtho in tuni in nangman huh inla, mimal kim tungah Topa ka om omna mun uah Topa nangmah in na mite hanthawn in, hih kammal tungtawnin Topa nangmah aw le Topa nangmah kammal bangin Topa na mite a om omna mun uah Topa nangman tha pia in, kei tungah tha nong piak mah bangin Topa na mite zong Topa a om omna mun uah Topa nangman tha hong piaksak inla, tuni in hih kammal zangin Topa, hih muk le kam zangin Topa nangmah in na mite tungah nangman thu gen inla, nangman na mite tha pia, nangman nong kithuahpih ding utin Jesu Khazih na min siangtho suangin na khut sungah ki-apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Tuni in ah hih Lai Siangtho en khawm ding hi hang. Kumpi Hezekiah i nuntakna hi. Hezekiah pen a min limlim zong pen Pasian pen keima thahatna hi ci hi in ah, amah in ah Israel gamah Judah kumpi kum 20 le a phakin kumpi sem a, kum 29 sung sem hi. Ahi zongin ama ma kumpi dangte in ah Israel gamah Pasian nusia in, Pasian taisan in, milim bia in, Baal mai-ah kunin, Asherah milim bia in om uh hi. Ahi hangin ah amah Hezekiah kumpipa in ah tua teng khempeuh kumpi a sep cil a kipanin tua milim biakna ahi zongin ah sumngo biakna, sumngo mai-ah milim biakna tuamtuamte Pasian tawh kizopna a khaktan Israel mite khempeuh lamman a tut kik theih nadingin ah na lianpi hong sem hi. Tua khit tak ciangin ah aman Pasian pen limtakin kiptakin len ahih manin Pasian in ah a sepna khempeuh mavangsak mahmah hi. Tua khit tak ciangin ah Pasian maipha zongin ah amah a kipanin ah a gam mi khempeuh in ah Pasian na a sep kik nadingun ah a kikhakcipsa biakinnpite hong kikin, a kikhakcipsa, Israel mite in biakpiakna pia nawn loin ah Jerusalem biakinnpite kikhakcip mang khin mah ta se leh Israel mite in Pasian tawh a kizop kik theih nadingun biakpiakna a piak theih nadingun biakinnpi hong puah kikin, tua khit tak ciangin ah a gam sung khempeuh ah zin kawikawi in ah, Israel mi khempeuh in ah Pasian tawh a kizop kik theih nadingun ah, a gam sungah na lianpi hong sem hi. Hih na lianpi hong sep khit tak ciangin ah a gam sungah haksatna lianpi khat hong tung hi. Tua ahih manin ah tang 13 panin ah 18, 13na panin ah 36 kikal i et tak ciangin ah Israel gam sungah gam la dingin ah, Assyria kumpipa Sennacherib hong kuankhia hi. Hih in ah a gam vengteng Israel tawh a kizom gam vengteng khempeuh hong la in, ahi hangin ah Israel gam hong la ding hong kipan ta ahih manin ah Hezekiah zong lungkham lua mahmah ahih manin ah Pasian kiangah kiko in ah Assyria kumpipa ulianpa khat in ah Israel kumpipa kiangah bang ci hiam cih leh laikhak khat puasak in ah, na gam pen hong kila ding hi ta ahih manin ah kei tawh kilemna hong bawl in. Tua ahih manin ah kei tawh kilemna hong bawl lecin nang a dingin ah thu hoih, thu hong hoih ding hi. In ah Israel mite khempeuh keimah tawh a kilem theih nadingun ah, tua ahih manin kei tawh kilemna hong bawl lecin no gam bangah, Kanaan gam, no gam bangah a nopna lenggahte a omna mun, singgah na lim namcin a omna mun, Israel mite tawh kilemna, kei tawh kilemna nong bawl vua leh keimah in ah na gam sung uah, note kumpi kong hi ding a, kei tawh kilemna hong bawl un ci-in ah Hezekiah kumpipa kiangah lai hong khak hi. Hezekiah kumpipa kiangah lai hong khak tak ciangin ah Hezekiah kumpipa i nasemte, mi thum kiangah lai hong puasak hi. Tua tak ciangin ah hih mi thumte in ah a cih nading thei lo ahih manin ah Hezekiah kumpipa kiangah a puante uh balkek in ah a kumpi zate hong suahkhia in ah Pasian maipha i zon loh phamawh hi. I gam hong nawk dingin ah Assyria kumpipa hong kipan ta ahih manin ah eite in ah bang cih ding hiam? Tua ahih manin ah ama laikhaktu in ah hih lai munah om hi ci-in ah Hezekiah kumpipa kiang hong pai uh hi. 19na i et tak ciangin bang kimu hiam cih leh Hezekiah kumpipa in a zak tak ciangin ah dahna puante bal, dahna hangin a puante balkek in ah Topa biakinn sungah hong pai hi. Tuni in ah hih Lai Siangtho kammal tungtawnin ah mimal kim tha kipia nuam hi hang. Tua ahih manin ah tu laitakah i haksatnate, i lungkhamna, i mangbatnate pen hong daisak ding pen Topa lo buang, Pasian lo buang in ah hong damsak thei lo ding ahih manin Pasian mah, tua tun ah i sinkhamna, i patauhna khempeuh Jesu kiangah, Jesu kiangah i tunpih kei leh Jesu lo buangin hong damsak lo ding ahih manin ah tuni in ah Hezekiah kumpipa in ah hih thu teng a zak tak ciangin a kumpi puante hong suahkhia in ah a damsak ding pa kiang, Pasian kiangah a kumpi puan hong balkek in ah Pasian maipha zon ding hong kipan hi. Tua tak ciangin ah Hezekiah kumpipa in ah bang ci hiam cih leh kumpipa, tua ahih manin ah i gam sungah ulian teng ahi zongin, kamsang teng ahi zongin ah, kamsang khangham teng khawm in ah Israel mi khempeuh in ah Topa mai i zon kei a leh Assyria kumpipa na sem ding i hih manin ah tuni a kipanin ah Israel mi khempeuh in ah Topa maipha i zon loh phamawh hi ci-in ah a gam sungah siampite le kamsangte, ulian teng khawm in ah Topa maipha zong dingin hong kipankhia uh hi. Tuni in ah i gen nop tu in bang hiam cih leh i innkuan sungah haksatna, natna, satna, hih leitungah haksatna tampi hong tung ta ahih manin, tua ahih manin i innkuan a dingin ah Topa maipha i zon kei a leh, i mimal a dingin Topa maipha i zon kei a leh, inn sungah siatna, Assyria kumpipa namsau pen hong tung ding hi ta ahih manin tuni-in ah Topa a bel mite, Topa a zong mite pen Topa limtakin kem ding ahih manin, dekai Lai Siangtho simna mah bangin ah Topa hoih hi, lungkham hun a mite huh a, amah a bel mite limtakin kem hi ci-in a gen mah bangin tuni-in ah Hezekiah kumpipa in zong a lungkhamna khempeuh mite kiangah pai lo a, a lungkhamna teng khempeuh tawh Pasian kiangah hong pai in ah, kumpite ahi zongin ah, kamsangte a vek un ah Pasian kiangah hong pai uh hi. Tua khit tak ciangin ah bang hong om lai hiam cih leh, kumpipa in ah bang ci hiam cih leh, ama Topa ahi Assyria kumpipa a nungta Pasian a zahko dingin a sawl ulianpa kammalte khempeuh Topa Pasian in za-in, Topa Pasian in a zaksa thute nial khin kha ding hi. Tua ahih ciangin a om lai mite adingin ah thu ngenin, thu ngen ding hi hang ci hi. A gam sungah kumpipa pen tua hun laitakin ah Assyria kumpipa pen a kikihta mahmah khat hi a, Assyria kumpipa kihta mahmah un ah Israel mite, Judah mite honkhat bang pen galtai in ah om mang khin uh a, ahi hangin ah kumpipa in bang ci hiam cih leh, hih a om laite adingin ah Topa maipha zong ding hi hang. Tua ahih manin ah, hih Assyria kumpipa khut sung pan Topa in hong hotkhiat theih nadingin ah Topa maipha i zon loh phamawh hi ci-in ah a gam mite hanthotna hong pia hi. Tua khit tak ciangin ah kumpipa in bang ci hiam cih leh, hih Assyria kumpipa sangin ah eite kiangah om Pasian pen lianzaw hi. Tua ahih manin ah Topa in ah eite pen ama khut sungah hong pia lo ding ahih manin Topa maipha zong ding hi hang. Tua ahih manin ah hih kumpipa khut sung pan Topa in hong honkhia zo lo mahmah ding ahih manin i lungkhamna khempeuh Topa kiangah paipih ding hang a, tua ahih manin ah hih kumpipa in ah Pasian in eite pen ama khut sungah hong pia lo ding ahih manin Topa maipha zong ding ci-in ah a mipite hong hanthawn in ah, mipite ahi zongin ah a gam mite Topa maipha hong zong khawm uh hi. Tua khit tak ciangin ah a neu 10na ah i et dingin ah ka thangah bang hiam cih leh, Judah kumpipa Hezekiah kiangah hih bangin hong gen in, Assyria kumpipa khut sungah Jerusalem kipia lo ding hi ci-a hong ciam na suan Pasian khemsa in om kei in ci hi. Assyria kumpipa in ah Israel mite pen ama kiang lamah a kaih theih nading, amah tawh kilem theih nadingin ah tua na biak Pasian un ah keima khut sung pan hong honkhia zo lo ding ahih manin na Pasian uh khemsa in ta kei un. Kei tawh kilemna un hong, kei tawh kilemna hong bawl un ci-in ah khatvei thu puak kik hi. Tua khit tak ciangin ah kumpi ulian teng thum pen a ci ding thei nawn lo ta uh ahih manin ah kumpipa kiangah hong pai uh hi. Kumpipa kiang hong pai tak ciangin ah Hezekiah in ah a kamtaite tung panin ah a laisang in ah sim hi. Tua ciangin Topa biakinn ah Hezekiah paito a Topa mai-ah a laisal hi. Tuni in ah i gen nop thu bang hiam cih leh, i inn sungah, i bangkua sungah siatna hong tung lo ding cih hi peuhmah lo in ah, i sat loh phamawh siatna, haksatna, natna hong tung kha thei ding hi. Lungkhamna, patauhna, haksatna tuamtuam, kipuakpih thei lo haksatna tuamtuam hong tung kha thei ding a, ahi hang tua haksatna pen nang koi lai mun a sal a, tua haksatna Hezekiah kumpipa in ah a lungkhamnate Assyria kumpipa i laikhak teng sang in ah biakinn ah pai in ah Pasian mai-ah a sal tak ciangin, Pasian mai-ah pai ciang bek hi lo in ah thu ngen a, 15, 19, a lian 19, a neu 15na bang ci hiam cih leh, tua ciangin Hezekiah in Topa mai-ah thu ngenin, Topa Pasian, kerubte tungah a tupa aw, leitung kumpi gam khempeuh lakah nangmah bek Pasian na hi a, nang in ah vantung leitung na bawl hi. Tua ahih manin a lungkham mahmah mi khat hi napi-in Israel Pasian i a vangliatna mah hong tangko masa zaw hi. Tua ahih manin i lungkhamna le i mangbatnate koih zaw in ah Pasian i liatna, Pasian i vangliatna, Pasian i septheihna pulak photphot in ah i haksatnate nusia phot in ah Topa maipha a zong kim ciat dingin ah Topa mimal kim thupha hong pia hen. Tua khit tak ciangin a 16na ah, Topa aw, na bil hong ngat in, hong hak inla hih Israel mite nangman hong honkhia in. A nungta Pasian a zahko dingin a hong khak Sennacherib thu za in. A taktakin Topa Pasian aw, hih gam mite Pasian pen khut tawh a kibawl milim hi lel ahih manin amaute puk thei mah ding hi. Amaute pen Assyria kumpipa khut sung tung kha mah ding uh hi. Ahi hangin ah kote pen a nungta Pasian nangma tate ka hih manun ah, ko nang hong muang ka hih manun amaute pen amau khut sungah kote hong pia lo ding hi teh, ci-in ah gen hi. 18na ah amau pasiante pen meikhuk sungah lotsak uh hi. Bang hang hiam cih leh tuate pen Pasian hi loin mihingte in ah khut tawh a bawl sing le suang ahi hi. Tua ahih manin tuate kisusia hi. 19na ah, tua ahih ciangin tu-in Topa kote Pasian aw, leitung kumpi gam khempeuh nang bek Pasian na hihna thu a theih nadingun ama khut sung panin kote hong honkhia in, kong thum hi Topa Pasian aw, ci-in a thu ngen hi. Tua ahih manin ah hih lai munah i et dingin bang hiam cih leh, a lungkhamna khempeuh Topa kiangah tunpih in, hihte khempeuh kote minthan nading hi loin nangma minthan nadingin Topa na vangliatna hong musak in, ci-in ah amaute in thu ngen hi. Tua khit tak ciangin ah, thu a nget khit tak ciangin ah, Pasian tungah kiko in ah, a kiko khit tak ciangin Amoz tapa Isaiah tungah Pasian thu hong tung lian a, Topa in hih bangin ci hi: Israel kumpi, Assyria kumpipa Sennacherib tawh kisai tungah nong thungetna ka za zo hi. Tuni in ah i thungetnate pen Topa in a za mah hiam? Topa kiang a tung mah hiam? Hezekiah kumpipa in ah thu ngen lo hi leh, a innkuan sungah, a pawlpi sungah, a minam sungah, a minam bup un pen Assyria kumpipa na sem in ah Assyria kumpipa khut sung a tung ding uh hi. Ahi hangin ah Pasian mai-ah kiko in ah, Pasian maipha a zon uh tak ciangin Pasian in tua hi leh kei kiangah thu hong ngen na hih manin Assyria kumpipa khut sungah nang kong pia kei ding hi. Tua ahih manin a kam leng sawn khat za-in ama gamah ka ciah kiksak ding hi, Topa in ci hi. Tua ahih manin tuni-in hih lai munah i et ding ka thangah mahmah bang hiam cih leh, midikte thungetna in vangliatna na lianpi sem zo hi, ci hi. Tua ahih manin a haksatna i tuah tak ciangin ah thu ngen a Topa kiangah i kiko leh Topa Pasian in tua haksatna sungah gualzawhna hong pia ding hi. Hezekiah kumpipa in ah thu ngen lo hi leh a minam bup un ah Assyria kumpipa khut sung a tung ding hi. Tuni in ah leitungah a thang mahmah hi. COVID-19 hangin ah i sinkhamna, i patauhna, ei inn lo, ei inn sung, ei bangkua zong hong nai mahmah hi ta a. Judah gam veng teng la in ah, a inn Jerusalem ah a lut ding tak ciangin ah lai tampi khak hi. Tua mah bangin ah na inn kim, nang kimah zong tua gal pen hong nai mahmah ta ahih manin Pasian kiang i zuat mengmeng ding thupi hi. Tua ahih manin Topa kiang i zuat leh Topa in i haksatna, hih natna panin ah innkuan hong honkhia ding a, Topa kammal sungah bu a, Topa kammal sungah nungta a, Topa i up taktak nak leh Topa in i haksatna sungah natna satna hong sukha lo ding hi. Tua ahih manin ah Topa a beel kim ciat dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia hen. Jeremiah lian 17 a neu 7 na gen mah bangin ah, Topa muang in amah a beel mi in ah thupha ngah mi ahi hi, ci hi. Tua ahih manin Topa muang a, Topa amah a beel kim ciat dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia hen. Tua ahih manin ah Hezekiah kumpipa pen a lungkhamnate Pasian mai-ah kiko in ah khukdin ahih manin ah, a dik mahmah itna a nei Pasian mai-ah khukdin ahih manin, Pasian mai-ah kiniamkhiat ahih manin, Pasian in a gilo mahmah Assyria kumpipa khut sung panin ah khukdin kul lo in ah gualzawhna piak mah bangin, nang zong Topa mai-ah kiniamkhiat a, Topa maipha na zon leh a gilo mahmah Assyria kumpipa khut sung panin ah Hezekiah kumpipa hotkhiat mah bangin, nang le kei zong Pasian in tu laitakah haksatna sung panin ah nang le kei honkhia ding hi. Tua ahih manin haksatna sung pan Topa in nang hong honkhia ding ahih manin, Topa a beel kim ciat ding Topa in mimal kim thupha hong pia hen. Tua khit tak ciangin ah ka thangah mahmah bang hiam cih leh, hih bangin ah thu a nget khit tak ciangin ah Pasian om thei lo hi. Israel mite aw, lau peuhmah kei un. Note gal lian pen keimah hong do, keiman kong dosak ding hi. Tua ahih manin kei kiang note hong kigo khinta na hih manun no do ding kisam lo hi. Sennacherib kiangah bang ci hiam cih leh Pasian in Israel mite nang hong zahko ding hi. Nang pen Israel mite in ah hong zahko ding, nang in ah kiphasak in ah Lebanon tamtak lakah ka kah a, lui tuite ka dawn a, tamtak sang pente ka phuk hi. Taksan hoih khempeuh ka phuk hi. A gamtawng nung pekah ka lut a, a tulak thuk pen dongah ka lut hi, na ci hi. 26na bang ci hiam cih leh, a sungah tengte haksatna teng ka lakhia a, lungkia in cih nading thei loin gamlak singno le longekte bangin, innkhum zangah lopate bangin a om laitakin a khankhit ma-in a si ding. Ahi hangin keimah in na tuksukna le na pusuahna ah na sungtumna le kei tungah na hehna ka thei hi. Tua ahih manin Pasian in ah Israel mite pen Pasian mai kiko ta ahih manin Israel mite a ka zahkona khempeuh pen Pasian in ah hih teng khempeuh keiman kong dosak ding a, Israel mite gal khempeuh keima gal hi ding hi. Tua ahih manin Israel mite na kona hi loin keimah mah nong kona hi ci ahih manin 28na bang ci hiam cih leh, kei tungah na hehna hang le na kiphatsakna ka bil ah hong tung khitna hangin na nak ah nakphek kong bulh in, na kam ah kamkaih kong bulh a, nangmah nong kuankhiatna lam mah ah nang kong lehhei kik ding hi, a ci hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho kammal Topan Israel mite kikona za ahih manin haksatna sung pan honkhia in, a gal uh a kihtak mahmah uh Assyria kumpipa pen a gam uh a ciah kik thei ding Topan na lianpi sem hi. Tua ahih manin tuni in ah i haksatna, i patauhna, i sinkhamna khempeuh Topa kiangah, Topa kiang zuatna nei a, Topa kiang i zuat a leh Topa in i haksatna hong lakkhiatsak ding a, a lauhuai mahmah haksatna sung panin Topa in hong honkhia ding hi. Tua ahih manin ah Israel mi khempeuh in Topa maipha a zon khit uh tak ciangin Isaiah kamsangpa tungah thu hong tung kik leuleu in ah, tua ahih manin ah hih Assyria kumpipa pen a gam a ciah kik ding hi. Hih gam sungah Jerusalem ah hong lut lo ding hi, a cih mah bangin tuni in ah Late nambat 91na, 16na hiam khat ah bang ci hiam cih leh, na inn sungah siatna hong tung lo ding a, nangma kiangah siatna hong tung lo ding hi, gimna hong tung lo ding hi. Nang hong cing dingin ah Topa in a vantungmi koih khin hi, ci ahih manin ah tuni in ah Assyria kumpipa Jerusalem ah hong lut lo ding hi ci a kamciam mah bangin, nang le kei inn sungah, na inn sungah, na pawlpi sungah, i minam sungah tua siatna hong tung lo ding hi. Tua ahih manin Topa kammal in ci ahih manin ah a um kim ciat dingin ah Topa sungah a kinga a, Topa a bel kim ciat dingin ah Topa mimal kim thupha hong pia hen. Tua khit tak ciangin ah zan khat thu in ah Pasian in ah vantungmi khat sawl in ah Assyria galkapte Judah sim dinga a kithawi phingpheng lakah zan khat thu in vantungmi khat Topa in sawl in ah zan khat thu in ah Assyria galkapte pen 185,000 vantungmite in ah that in, zingsang a thawh tak ciangin a galkap khempeuh misi luang hawm bekbek in om ahih manin a cih ding thei lo ahih manin a gam a ciah kik hi. Tua ahih manin hih haksatna pen Topa kiangah kiko in ah Topa maipha i zon leh Topa in zan khat thu in a vengsak thei Pasian ahih lam i tel ding thupi hi. Tua ahih manin ah Assyria kumpipa in ah na Pasian in hong honkhia zo lo ding hi a cih mah bangin, ama pasian a gamah a ciah khit tak ciangin, ama pasian ahi Nisrok mai-ah a biak laitakin a tapate khat in a that in, amah a nuntakna bei mawk hi. Tua ahih manin Pasian a zahko, Pasian, Israel mite Pasian a zahko mite lakah Pasian in ah panpih ahih manin ah, tua banga zahkona kamte Israel mite in ah Pasian mai-ah a kiko khit uh tak ciangin ah Pasian in ah gualzawhna lianpi a piak mah bangin ah nang le kei zong tuni in ah Topa mai-ah mate in ei na bangbang in ah Topa maipha zong khawm in ah Topa Pasian in ei haksatna ciang leltak pen hong honkhia zo lua mahmah ding hi. Tua ahih manin ah hih haksatna hangin bel kha khat kha nih i nuntakna bel nek le dawn ahi zongin ah haksa thei kha mah ding hi. Ahi hangin ah Topa Pasian hong ompih ding a, Elijah an vak dingin Topa in va-akte a puak mah bangin Topa in nang la kei a dingin ah, nek ding dawn ding, silh ding ten ding, inn sap, lo sap, mei sap dingte ahi zongin ah hong sik ding ahih manin, tua Topa kiangah, Topa tungah kinga a, Topa maipha a zom kim ciat dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia hen. Tuni in ah hih lai munah i gen nop thu in bang hiam cih leh, Topa muangin amah a bel mi in thupha ngah mi hi. Nahum a lian 1 a neu 7na ah, Topa hoih hi, lungkham hun a mite huh a, amah a bel mite limtakin kem hi. Israel gambup i lungkhamna, patauhna, sinkhamna khempeuh Topa kiang tung ahih manin Topa in hotkhiatna pia in, gualzawhna a piak mah bangin nang le kei zong i haksatna teng khempeuh tawh Topa maipha zongin ah, i om omna mun panin ah, inn pan ahi zongin ah, biakinn pan ahi zongin ah, i nasepna mun pan ahi zongin ah, Topa maipha zong a, Topa tungah kinga kim ciat dingin ah, Topa mimal kim thupha hong pia hen. Tuni a i Lai Siangtho simna pen Israel mite in ah a gam sung uah haksatna tampi thuak, gimna lianpi thuak. Ahi hang tua a gimna lianpite pen Topa kiang tungin, Topa in tua haksatna uh pan suahtakna a piak mah bangin, nang le kei zong i innkuan ah haksatna, i mimal ah haksatna kibang lo ding ahih manin ah, tua haksatna tawh Topa maipha zongin ah, Topa kiang a tung kim ciat dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia hen. Tuni in ah i kigen nop thu in bang hiam cih leh, Nahum a lian 1 a neu 7na, Topa hoih hi, lungkham a mite huh a, amah a bel mite limtakin kem hi, a cih mah bangin tuni in nang le kei zong Topa in hong kem ding a, Topa i bel le aman hong kem ding ahih manin, mimal kim ciat in Topa a bel kim ciat dingin ah, mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. I om omna ciat panin ah thu ngen khawm in ah, Topa maipha zong kim ciat ni cih thu tua kivaikhak nuam hang. Topa mimal kim thupha hong pia hen. Lungdam ei. Tua zah ci ni. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah eite Pasian in ama maipha hong zong khawmsak kik ahih manin ah, tua i biak Topa minthang ta hen. Ei mimal mah le biakinn sungah pai in ah i kikaihkhop theih loh hangin ah, tuni in ah i omna mun panin ah, online pan ahi zongin ah mah le Pasian min phat khawm thei ahih manin ah, tua i biak Topa tungah lungdam i ko hi. Tua khit ciangin ah i omna munah maw, i Topa in eite damna hong pia a, na sem lo hi mah ta se leng, i nek le i dawn ding hong kisamsak lo mah le, i nek le i dawn ding hong sik tawntung, i dik ding huih siangthote hong pia i Topa minthang ta hen. Amen. Tuni in ah i omna mun panin ah i lungsim kongkhakte hong in ah tua hoih Pasian khatvei pahtawi khawmna nei lai ding hi hang. Zingsang nitak khuavak pha, sun le zan hun hoih hun manpha, nisim nong musak nong zangsak hi. Sil le tengin nong kuan hi, ka sabuai tungah nong lui hi, ka sapna khempeuh nong cingsak hi. Topa hih zah kei nong phawk ding, kei in kua hi lel tak ka hiam? Kumpi lian penpa kei nong itna. Mitmuh thupha hang bek hi kei, na hoihna kiciangtan thei kei, kam gen zawh loh tampi om lai hi. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi, na Thuak hun ciang ka gei-ah nong ompih den a Topa, tha nong piaknate hangin lungdam ung ei Topa. Halleluiah. Oh, ra pa ri kei sha ra ta ra ta. Halleluiah. Na khe phungah hong suan ung ei Pa. Halleluiah. Jesu kong zuan. kisap kei Jesu. Jesu, kei a dingin, Jesu, kei a ding kici. Ka sapna khempeuh nang sungah ka kisap khempeuh. Jesu nungzui ding khensat khenzo in lungkik lo ding, kik nawn lo ding. Jesu nungzui ding khensat khenzo in lungkik lo ding, kik nawn lo ding. Singkhuam gam vai-ah leitung ka tungah lungkik lo ding, kik nawn lo ding. Singkhuam gam vai-ah leitung ka tungah lungkik lo ding, kik nawn lo ding. Tuni-in ah tua singlamteh hangin ah tuni-in ah Topa tungah lungdam kohna nei ding hi. Halleluiah. Kote tangin ah Topa nangman nong thuaksak hi. Na singlamteh hangin ah lungdam lua ing ei maw Pa. Na nungzui dingah khensat kei ngei man un Topa, tawp dongin ah hong tonpih ngiat ta in. Halleluiah, lungdam lua ung ei Pa. Na sisan hangin lungdam lua ung ei Pa aw. Haksatna sungah zong Topa nong ompih lam nong telsak manin lungdam lua ung ei Topa. Halleluiah. Na sisan hang bek hi Topa, na singlamteh hang bek hi, ciang ka nuntak theihna un Topa. Mong nei lo itna tawh hong it tawntung Pasian, Topa nang tungah lungdam ung ei Topa. Nang lo ngal belh ding dang nei kei ung ei Topa. Nang lo ngal muan ding dang zong nei kei ung ei Topa. Halleluiah. Na khe bungah nuamsa ung ei Topa. Nong ompihna sungah nuamsa ung ei Topa. Oh, hong lungkia ngei lo, hong taisan ngei lo Pasian. Nang na hoih lua hi, Topa. Nang na hoih lua hi, Topa. Oh, Ramari. sha da da da. Kei nangawn nong itna in hong ban hi Topa. Lungdam lua ung ei Topa. Oh, nong sepsaknate hangin lungdam ung ei Topa. Na nuntakna hangin ah lungdam lua ung ei Topa. Oh, nang na hoih hi, nang na lian hi Topa. Oh, a tawp dongin ah na nung kong zuih zawh nadingun Topa, nangman tha hong guan den ta in. A tawp dongin ah Topa, nangman hong ompih den ta in. A tawp dongin ah na nung hong zui zosak ta in Topa. Ka nuntaknate uh nangman hong makaih ta in Topa. Halleluiah. Sha da da da. Oh, siangtho pen munah nang kong pahtawi uh hi. Sang pen munah nang kong pahtawi uh hi Topa. Nang na kilawm hi. Nang na kilawm hi. Nang na kilawm hi Topa. Pahtawi dingin ah nang na kilawm hi. Oh, Pasian min tawh hong pai Jesu, nang na kilawm hi. Oh, halleluiah. Halleluiah. Topa, nong itna hangin lungdam lua ung ei. Vantung nopna ka sungah hong guan na hih manin lungdam ung. Vantung nopna kote sungah Topa hong guan na hih manin ah nang tungah lungdam kong ko uh hi Topa. Nong itna hong telsak semsem in. Nong hehpihna hong telsak semsem in. Nong ompih lam Topa nangman hong telsak semsem in Topa. Oh, ka nuntaknate hong makaih lai ta in, lam hong hilh lai ta in Topa. Halleluiah. Minthanna pahtawina khempeuh, oh, Jesu min tawh nang kong pia ngiat uh hi Topa. Sha ra pa ra pa ri ke sha da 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 da. Ya ra da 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 da. Oh, phatna biakpiakna sungah Topa nong ompih manin lungdam ung ei Topa. Oh, Topa, tuni-in ah ka zak ding uh na kammalte Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Topa, na tapa zangin ah Topa ko teng hopih ngiat ta in. Kha Siangtho na zia na tongtong makaih ngiat ta in ci-in ah ka neih lai hun khempeuh nangmah khut sungah Jesu min suangin apin thu kong ngen uh hi. Amen. Tuni-in ah eite Pasian kammal tawh kha nong vak ding Siapa Sia Lian Mawi hun pia ding hi hang. Dam kim hia guai, worship-te na si mahmah ei, musician-te, media-te, Topa adingin i sep theihna mun tek panin ah, ama pangin ah, tuni-in ah biakpiakna luikhawm dingin ah, hong paikhia a ta mimal khat kim Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Pawlpi mite i dam kim hia guai, i omna ciat ah i dam kim hia? Hong phawk mahmah ing ei. Hong ngai mahmah ta ing ei. Topa min i pahtawi khop lai, Topa min i phat khop lai hunte ngai mahmah hang ei. Tuni-in ah ko a om thei sunsun teng biakinn a tampi kingah lo ahih manin ah worship-te, media-te, musician-te zongin ah hun zang ding teng, tuni-in ah biakinn ah na pai ung ei. Tuni-in ah tawmcik bek pha mah ta lehang, i biakinn ah nidangin ah dim zihziah in ah Topa min pahtawi khawmin, ama min siangtho i pahtawi khop hunte na phawk mahmah ung ei. I Pasian hoih ahih manin ah tuni-in zong ompihna kitat loin ah, mit a muh ding mihing om kei mah ta leh, Kha Siangtho Pasian in ah i pulpit hong taisan loin, mimal nuntakna hong taisan loin, i biakinn hong taisan loin, sun in ah Sia Hau in ah hun hong zangin ah, Bible study Siamah Cing Nuai zongin ah, den in ah Palema hi zongin ah, worship-te, Topa Pasian hong ompihnate hong ngahsak in ah, a lamdang Kha Siangtho ompihna thupha Topa'n tuni ciang hong ompih ahih manin ah, tuni nang le kei a dingin, i pawlpi a dingin, a itna a hehpihna kicing tawntung ahih manin ah, Kahla lian 3 a neu 22, 23na sungah, a bei thei lo Topa hong itna le hong hehpihna a kizom paisuak hi a, zing nisuak bangin thaksuak tawntung a, ni a hong suah pelmawh mah tawh a kibang ahi hi ci hi. Tuni-in Topa nang hong itna, kei hong itna pen zing nisuak pelmawh mah tawh kibang, zani a hong it sang tu zingsang hong it dan thaksuak zaw in ah, zani a hong itna sang tu zingsang a thak zaw itna tawh nang le kei hong it den. Zing nisuak mah bangin a thaksuak tawntung tawh hong it den i Pasian pahtawina khempeuh tang ta hen. Tuni-in na innkuan, na masuan, na maban, numei pasal a kipan a neu pen pan a lian pen dongin Topa'n hong it ahih manin ah, A vengveng a i omna munah Chai a omte zong inah, Pandan Indah omte zong inah, Maluri a omte zong inah, Pandan Zai a omte zong inah, Cherasuri a omte zong inah, Pandan Padan a omte, Semlin a omte, taleh Pudu a omte, Hangto a omte, mun tuamtuam ah, Damansara lamah omte zong inah, i Topa Pasian i omna munah a lamdang inah ama nopna, ama Shalom nopna tuni takin a thakin khatvei hong tungsak ta hen. Tu laitakin Kawlgamah om ahi sanggampa Thang Boih mahmah tungah zong a lawmnu Topa in it lua mahmah ahih maninah ama kep dingin hong laksaknate hanginah leitung gam mihing bangin om lai ahih manin lungleng khuangai in om ding laitak hi. Tunin Kawlgam lamah om pawlpi mite zong inah Thang Boih mahmah tungah zong tuni inah i ZCA biakinn pulpit tung paninah i Topa nopna, i Topa daihna, Kha Siangtho ompihna Jesu min tawh hih lai mun pan i puak ngiat hi. Topa in ama nopna tawh mimal khat kim hong tuam ta hen. A nai a gamla om thu-um mite, tuni inah kikhawm khate ahi zong inah, dentak ciangin zong zingah thai-ah, tuni a Pasian kammal i pulaknate a ngaikha dingte tungah i Topa Pasian pen, amah pen bel biakna a phuan ding hong pai hi lo a, amah pen biakna paninah amah tawh kizomna, kizom ngiat dinga leitung hong pai hi mah bangin, tuni in nangmah hong sukha nuam ngiat, nangmah hong lawngkha nuam ngiat, na bil pan hong ho nuam ngiat, a itna hong lak nuam ngiat i Topa inah tuni takin a hopihna khatvei hong zasak kik henla, i Topa in amah anglumah khatvei hong pom kik henla, na innkuan, na zi na tate, na pasalte, na u na naute, na nu na pate, tu laitak na kiangah om lo, na lungsim sung na ngaihsut ahi bang a na ciu tam a ci ahi zong inah, i unau i sanggamte ei tawh kizom khempeuhte tungah i Topa in a nopna a daihna hong tungsak henla, ama kiang pana pai sukkhakna, lawnkhakna, ama hoihna muh theih nadingah i mitte hong lawng kik henla, ama hoihnate muh theih nadingin, ama hoihnate i ngaihsut kik theih nadingin, i phawk theih nadingin i ngaihsutna lungsimte hong lawng kik henla, a aw nemte, a aw damte i zak theih nadingin i Topa in tuni inah i bilte khatvei hong lawng kik ta hen. Topa in mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Tuni inah Jesu min tawh hih lai mun paninah Shalom nopna kong puak hi. Hosanna cinah tuni inah i Topa Jesu tuma kum 2000 lai inah Jerusalem khuapi ah gualzo in a lutna ni tuni in zangkhawm thei i hih man Topa tuah nakpitak lungdam hi hang. I pian a kipaninah inn sungah i zat hun om lo kha ding hi. Ahi zong leitungte piandang ta inah, leitung khuahunte na piandang inah, nidang inah kei bang hi leh pen ka omna ka khua Dalkhai khua ah ka neu lai inah ka khua uah luikhuk tuikhuk mun nih a om inah, khukta le khukpi kicin khat pen nisuahna lamah om in khat pen nitumna lamah om hi. Lui nak ahih maninah Palm Sunday i cih, Hosanna, nisuah nipi hong tun sial inah zingsang inah lawmte tawh kizawn in khuavak cil inah nisuah hiang ahi zong inah, sat ding inah lui pangah paizel inah tuni in ka ngaihsun kha hi. Nuamsa mahmah inah Hosanna, Hosanna ci-in a sun tapai. Khua sungah awng inah David suan Jesu aw thupha ngah ta in, Topa min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen, thupha ngah ta hen ci inah awng ziahziah inah khualai-ah a awng ziahziah inah nuamsa mahmah hi. Tuni inah ka ngaihsun kik hi. Ka neu a kipan inah hih Palm Sunday, Hosanna, Jesu hong Jerusalem ah gualzo a lut ni pen inn sung paninah khatvei dawnna ka tuahkhakna. Ngai, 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 khawm awk hi. Tuni pen Satan na sem pian inah i galpan zo lo ding hi. Gualzo, gualzo. Hei, hei, hei. Gualzo a Jerusalem a lut ni hi. A panna pan pan ding maw? Okay. Halleluiah, amen. Okay. Tuni tak pen Satan in na sem pianpian ahih maninah, sermon pen no na zak loh kal un ken, tawmvei sung nasia takinah, Topa in ka sunga koih teng mate hong sungkhia inah ahi zonginah, tunin Pasian min tawh i pulak kammalte. No na zak loh hang i galpan za ahih manin ah, tuni Pasian hoihna mu pelmawh ding hi hang. Topa minthanna ngah ta hen. Pawl mite i om omna munah Topan thupha hong pia hen la, mimal khat kimte zong innkuan kuan in ah hun nuam tak zang ding kilamen hi hang. Tuni pen Hosanna ni ahih manin ah khatvei Hosanna kici ni ei. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Topa min tawh hong paipan thupha ngah ta hen. Tuni-in Topa min tawh hong paipan na inn sung lut hen la, na bangkua sungah hong sik hen la, na lupna tungah hong paipih hen la, nang hong khoih hen la, nang hong lawng ta hen. David suan Jesu in pahtawina khempeuh tang ta hen. Nuam hi hang. Tuni-in a nai gamla om pawlpi mite i om omna munah Topan hong cing hong kem in ah, a hehpihna kicing ahih manin ah, tuni-in ah Palm Sunday ci-in ah, nisuh nipi sun in ah hun nuam mahmah i zat khit tak ciangin ah, tuni taklam in ah hun manpha khat ngah ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Tuni-in hih lai mun panin ah khatvei Jesu min tawh pawlpi mite kimuak hi. Hong phawk mahmah ing ei, hong ngai mahmah ta ing ei. Topa min i pahtawi khop ziahziah laite khawng i ngaihsut tak ciangin ah, zanlam pekpek khawng tawh hong kibang phial ta in ah, ngaklah mahmah hi hang. I thungetnate khahsuah loin i thungetnate zomsuak ding hi hang. I Topan a hoihna musak ding a, biakpiakna i piakkhop theih hun hong tung ding hi. Late Lai Siangtho sungah zan sungin a kahna aw om kha mah ding a, ahi zong zingsang khuavak thak le nuamna thak hong pai ding hi ci ahih manin ah, i thungetnate khahsuah kei ni. Sun a thungen mimal khat kimte zong Topan thupha hong pia ta hen. Inn a thungente Topan thupha hong pia ta hen. Hih lai mun ah zong i biakinn ngiat ah, zingsang nai 6 panin nitak nai 6 thungetna April ni 14 tan nei i hih manin ah, tua lai mun ah zong a kielkha mimal khat kimte tungah nakpi tak lungdam hi hang. I thungetnate khahsuah lo ding hi hang. Tukum kipat a i gen mah bangin ah, haksatna kan i tuah leh tukum pen the year of breakthrough hi ngiat ahih manin ah, tukum koici bangin ah breakthrough mu thei ding, tukum pen haksatna i tuah semsem a leh koici bangah patient ding cih pen i khuk tawh, khukdin suk a Topa mah kiniamkhiatna tawh i Topa maipha zong ngiat ding hi hang. Topan tua ding mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Tua laitakin ah, haksatna tampi tak om kha ding. Nek le dawn haksatna hi zongin ah, sum le pai haksatna tuak kha ding hi hang. Hih lai mun ah i pawlpi in ah inn tungah zong itna banzal ci-in ah nei hi hang. Tua khit tak ciangin ah pawlpi siate upate in ah hong huh thei ding, hong panpih thei ding a kilawm ZAM tungtawn a hong luang thuphate ahi zongin ah, ZRC tungtawn a hong luang thuphate ahi zongin ah, a munmun ah, NGO te tungtawn a hong luang ding thuphate i zon laitak hi in ah, pawlkhat in zong ngahngah ta hi. Den khawng in zong hong tun behbeh in ah, zing tak ciangin ah upate ahi zongin ah a hawm theite in hong hawm ding uh hi. Tuni in ah Jesu min tawh kong pulak hi. Haksatna i tuah laitakin ah a songpi het lo ding hang a, i Topa hoihna pulak ding a, a kammal pulak lak lai ding hi hang. Ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh thupha, mite in zong piang thei ding zong a up loh thupha, a piang ngei nai loh thuphate Topan amah a it mite adingin, a it mite adingin hong koihkholhsaksa hi ci hi. Lai Siangtho Topan minthanna ngah ta hen. Upna tawh pulak lak ding hi hang. Lametna a bei laitakin ah, lamet ding bangmah om loh laitak mah in i pulak teitei a, i muan teitei a, i up teitei ding pen i Topa hong deihna hi mawk hi. Thu-um mite i cih pen i muhsa a om hi kei a, i muh nai loh, a piang nai lote mah piang takpi ding hi ci a, lametna tawh i upna pen Hebrew a lian 11 a neu 1na sungah upna pen tua bang hi ci mawk hi. Topan tua bang upna a nei dingin thupha hong pia ta hen. Na zakzak thu le late tawh kinga lo zaw in ah, mediate tawh kinga lo zaw in, aw leitung vantung kumpi thuneite a uk, ama deih bangbangin ah a hei thei i biak Pasian tungah a kinga dingin ah, tuni in ah hih lai mun panin ah mimal khat kim kong cial hi. Topan thupha hong pia ta hen. A munmun a omte, tuni in ah a vengveng a om pawlpi mite, i om omna munah Kawlgam lamah om, tu laitak dahna kahna tawh kidim ahi hi Thang Boih mahmah tungah zong i Topa kiang pana pai nopna daihna thupha Jesu min tawh hih lai munah i biakinn ZCA pulpit tung panin ah Topa ompihna, Topa hehnepna thupha i puak ngiat hi. Topan a tapa hong kepbitsak hen la, a ompihna na kilangsak hen la, tu laitak a i theih loh a phite, aw Paul in a gen mah bangin ah tu laitakin ah a hi milmial bekin i mu a, ahi zong Jesu maitang kituahin i muh tak ciangin ah na khempeuh a kitel sinsen i tel ding hi ci hi. Tu laitak a phi theih lohte, i unau sanggamte in hong nusia in, i dingaihte in leitung ahih manin ah khat veivei hong nusia in ah, a hoih lo thusia khong za thei hi hang. A zong ute naute, tua bang a tuak kha i om leh zong tuni-in lungkia kei ni. I biak Pasian pen nuntakna hong pia ding pa, leitungah amah hong khan in ah, vantungah tawntung a ding amah hong khan pa hi. Tu laitak i tel lohte nangawn tawntung mun i tun tak ciang, Jesu tawh i kimuh tak ciangin ah, tu laitakin, aw Topa, bang hang ka nang, aw ka u ka naute hong nusiasak na hiam? Bang hang ka nu hong laksak na hiam? Bang hang ka pa hong laksak na hiam? Bang hang ka zi hong laksak na hiam? Ci-in ah a phi theih lohte, Jesu khut mah pawh i let tak ciang, aw Topa aw, ken tua lam na tel lo kha mawk mah ing a, Topa aw, ken nangma geelna na tel lo kha ing a, ci-a ama tungah i lungdam i koh hun ding Topa in a hong bawlsak veve ding ahih manin ah, i biak Pasian tungah cikmah hunin khaset lo in ah, ama maipha zon, ama mai bek en in ah, i maite nawt ding hi hang. Topa in mimal khat kim thupha hong pia hen. Tuni in ah, nisuh nipi ni tawh kiton in ah, themcik khat zingsang in hong Sia Hau in gen khin in ah, tuni in ken khat kong gen nuam lai hi. I Pasian pen hoih ahih manin a mite, hih nisuh nipi ni a kibawl simsim in ka lungsim hong suak mahmah pen bang hiam cih leh, a tangthu i et tak ciangin ah, Lai Siangtho ah Gospel i cih lungdamna Lai Siangtho Mate, Marku, Luka, Johan te in ah, hih Jesu Jerusalem ah gualzo a a lutna thu a na at in ah, Johan a lian 12 a neu 12na panin ah 19na ahi zongin ah, Mate a lian 21 a neu 1 panin ah 11 ahi zongin ah, Marku a lian 11 a neu 1 pan 11 ahi zongin ah, Luka a lian 19 a neu 28 panin ah 40 ah, hih Jerusalem ah lungdam, sorry, Jerusalem ah gualzo a i Topa Jesu a lutna thu na om hi. Hihte khempeuh pen na sim man lo ding ahih manin ah, a tangthu pen i neu tungah i zakzaksa hi in ah, kei bang pen tu zingsang bang ngaihsun kha ka hiam cih leh, ka neu lai in ah ka khua uh ah, Darkhai ah, hih Palm Sunday hong tun simin ah zingsang lol mahmah in ah, lawmte tawh kizawn in ah, ka khua uh tuikhuk nisuahna le nitumna khat tuak om in ah, tua luite ah, nisuh hiangte va sat in ah, lui kiang a pote maw tawm, tuate va sat in ah, sun tak ciangin ah khuasung lampite zui-in, Hosanna, Hosanna, Topa min tawh hong pai pan thupha ngah ta hen, thupha ngah ta hen, David suan Jesu tungah Hosanna, Hosanna ci-in ah, sun thapai in ah pahtawi in ah, David suan Jesu muak in ah nuamsa mahmah in ah, tuni in bang ngaihsun kha ka hiam cih leh, aw tua Hosanna kicih ni, aw Palm Sunday te, nisuh nipi pen inn sungtawng pan a kidawn ding hi mawk ve ci-in ah, ka na ngaihsun kha a, leitung pen pian hong kilamdang hi ahihna zong kei bangin ah a timat napi uh hing. Ka pian a kipanin ah khatvei ka tuahkhakna ahih manin ah, lamdang bang ka sa phial hi. Ahi zongin ah i Topa pen zani tuni a kikhel lo, khonte kikhelkhel taleh, leitung kilamdangdang taleh, ni le khate kilamdang taleh, mihingte kilamdangdang taleh, i Pasian pen zani tuni a kikhel ngei lo, a nungta Pasian a bia ahih manin ah, tua Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tuni in, i thugen hong laklawh gawp kei in ah, den sung teng in ah, i galpa Satan in ah na nakpi takin sem ahih manin ah, kizom thei lo dingin ah, hong om tak ciangin i thugen khawng hong kitat kei mawk in ah, koi lai tung hiam cih zong tel nawn mel kha ngei. Ahi zongin ah tuni in kong pulak nop pen thutomno, thutomno hih zatlan sung pan ci ding hiam, a tawh hih tangthu sung panin ah tuni in ah en bang sin thei ding. Tu laitak i dinmun pen nakpi takin ah, i lungzin mahmah laitak hi. Leitungah gam 195 om in ah, gam 180 ah tu laitak ah i natna i gengen COVID-19 pen om ta in ah, Kawlgam bang hi leh pen gam 180 lakah a nunglam pan simto leng a 53na kim khawngah ka khelh kei leh om ta in ah, Malaysia bang hi leh pen bel, khua hoih mel lo in ah, nisimin ah dam lo kibehlap in misi kibehlap mawk hi. Leitung khuahunte en lehang khat veivei, lungnop nading, khamuan nading om het lo hi. A zong ute naute, sanggam u le naute, pawlpi mite, tuni in hih lai mun pan hong hanthawn nuam ing. Tuni nang le kei nuntakna pen kua khut sungah om hiam cih leh, a nungta Pasian khut sungah om ahih manin ah, tuni in i biak Pasian mah focus in ah, hih bangin ah hun sia hun haksa i tuah laitakin ah, i innkuan, i mimal in ah, i Topa mah zong in ah, i Topa maipha mah zong in ah amah tawh i kizop ding nakpi takin ah kong hanthawn nuam hi. Bang hiam cih leh i Pasian pen a mite tawh a kizom nuam ngiat, a mite a lawnglawng nuam, a khoihkhoih nuam, a mite a hopihpih nuam Pasian hi mawk ahih manin ah, tuni in ah i omna munah koikoi om ta lehang, biakinn ah om thei in om thei kei ta lehang, i omna munah Topa in hong hopihpih nuam in ah hong lawnglawng nuam hi. Bang hiam cih leh a hoihna, a hihna hong musak nuam den a, haksatna sungah hong ompihnate hong kilangsak nuam in ah, a lunggim sinkhamna sungah hong ompihnate hong kilangsak nuam in ah, a lamet beina munah lametna ahihna hong kilangsak nuam in ah, i Topa in pen nisim eite hong kikholhpih nuam hi. Tua manin i Pasian tawh hun i lak nadingin ah innkuankuan inn ah om tek i hih manin ah, i omna mun panin ah i Topa mah liansak in ah, leitung thu dangdangte sangin ah i Topa maipha mah i zon pen hun ahih nadingin ah tuni in ah ken hong hanthawn nuam phapha ing. In ah tua khit tak ciangin ah maikal sung pen bangzah ta thupi hiam cih leh, Lai Siangtho siamten Lai Siangtho a kan uh tak ciangin ah, tuni pen Palm Sunday ahih mah bangin ah, Jesu adingin, Jesu pen kum 3 le a lang leitungah om in ah, kum 3 le a lang lakah Jesu i Mangte'n a Holy Week a ci zong om in ah, a kal siangtho, ama ding a manpha mahmah, a hun nunung penpen leitung adingin ah a kal tawpna ahi hi. Tuni pen a ni khatna, mate Sunday, Monday ci a sim i hih manin ah, Jesu adingin ah leitung a om sunga a kal tawpna penpen, a nunung penpen leitung a nuntakna, mimawhte honkhia ding a hong paina sungah kum 3 le a lang leitung a omna sungah, leitung a om ding kal tawpna penpen kal hi mawk ahih manin ah, maikal sung pen tha kong pia nuam hi. Topa maipha zongin Jesu in kum 3 le a lang sung Galilee gam ahi zongin ah, Judah gam ahi zong vak in ah, kal khat sung bekbek a, hih a nunung penpen a sepna Lai Siangtho in bangci na record zen hiam cih leh, i lungdamna Lai Siangtho Marku, sorry, Mate, Marku, Luka, Johan Lai Siangtho pen a vekpi in a tangbupi gawm pen chapter 89 hi in ah, tua teng lakah chapter li sungah pen Jesu a suahna thu le kum 30 ciang a phakna thu na kigen in ah, tua khit tak ciangin ah 85 tang, chapter 85 sungah kum 3 le a lang sung a sepna lakah, sorry, chapter 85 pen kum 3 le a lang a nasepna hi in ah, 85 lakah 27, tangpi 27 pen tua i gen kal tawpna a a nasepte a kirecordna hi mawk hi. Leitung in bel chapter li khawng in a gen Christmas khawng nakpi takin hong theihpih in ah, thu um lo mite nangawn in. Ahi zong i Lai Siangtho sungah chapter 27 sungah pen kal khat sung bekbek a Jesu i thuakna, Jesu i gamtatna, ahi zongin a paina, sungtumna, pusuahna thu pen na ki-at mawk hi. Tua ahih manin ah maikal sung pen nakpi takin ah a thupi mahmah kal ahih lam tuni-in ah hih lai mun pan kong gen nuam hi. Topa tawh hun la in, na innkuan nuntakna, na masuanna, na banna dingin Topa tawh na kizopna, na kha nuntakna adingin a thak zaw, ahih kei leh a nosuak zaw nuntakna, a kip zaw nuntakna, a bulkip zaw nuntakna na neih nop a leh maikal sung a lamdang in ah geelna nei-in Topa tawh hun na lak nadingin ah hih lai mun panin ah kong cial nuam hi. Zekhariah a lian 9 a neu 9na sungah, Zion mite aw, nakpi takin lungdam un. Jerusalem mite aw, lungdamin awng un. En un, na kumpipa uh hong pai hi. Amah gualzawhna tawh hong pai hi. Ahi zongin kiniamkhiatna tawh hong pai a, sin nai loh lano tungah hong tuang hi. Topa minthanna ngah ta hen. Jesu Jerusalem ah gualzawhna tawh a lut ma kum 500 lai in ah, Zekhariah, kamsang Zekhariah in ah, Zekhariah a lian 9 a neu 9na sungah, Judah kumpite aw, lungdam un, na kumpipa uh lano tungah hong tuangin hong pai hi, ci-in ah prophet na piuh khin, na genkhol khin zo hi. Jesu thu pen thukhun lui sungah a dimpin na om in ah, a suahna mun ding, ama min ding ahi zongin ah, a suahna khua ding, a khankhiatna khua ding ahi zongin ah, a suahzia ding ahi zongin ah, a sihzia ding ahi zongin ah, a omna mun ding ahi zongin ah tampi tak na om in ah, tuate khat khit khat hong tangtung toto in ah, tuni-a Jerusalem khua gualzo a a lutna thu zong Zekhariah a lian 9 a neu 9na sungah kamsangte in ah ama i a thu a pian ma kum 500 lai, kum 500 khawng lai in ah na genkhol khin zo hi. Hih lai munah kiniamkhiatna tawh hong pai a, sinna hi lo lano tungah hong tuang hi ci Topa minthanna ngah ta hen. Tuni in ah bang gen nuam hiam cih leh, lano nambat khat ah i gen ding a, tua khit tak ciangin ah nisuh hiangthem cih khat i gen ding a, tuni tak i hun, tua bangin ah Topan hong lah dandan mah ne, i hun neih tantan a sau lo lo khat in ah gen to ding hi hang. La pen bang etsakna hiam cih leh, a diakin ah Middle East a kici gamte in ah bang dingin na mu hiam cih leh, la pen peace ci-in ah kilemna a lak ganhing khat bangin ah na ciamteh uh hi. Kilemna i a kilehbulh pen bang hiam cih leh, sakol bangin ngaihsun pak lehang, khanglui lai-in ah gal kido in ah, nam khat le nam khat, gam khat le gam khat a kido tak ciangin ah sakol na zang uh a, gal kidona, khat le khat kitotna, kilaina a lim in ah, gal dona in ah sakol a lim in ah na kizang in ah, ahi zongin ah hih lai munah la pen kilemna, Topa minthanna ngah ta hen. Tuni in ah tua kilemna lim la hi lano tungah hong tuang ngiat a, Jerusalem ah gualzawhna la a hong lut ngiat pen i Topa Jesu, ama thu kamsangte in a banbanin gen in ah, ama thu, amah zong zani tuni a kikhel lo a nungta Pasian, amah loin na khat bek a kipiangsak a om lo pa pen tuni in gualzo in Jerusalem a lut ni hi mawk hi. Tuni in nangmah innkuan sungah, na mimal nuntakna ah gualzo in ah Jesu hong lut kikna suak ta hen. A diakin tu laitak a launa, lihna, patauh dipkuatna sungah Topa in ama gualzawhna tawh tuni in ah na innkuan sungah hong vehna, na innkuan sungah na maban ah na nuntakna khatvei hong tum kikna Jerusalem bang hi. Na nuntakna ah khatvei gualzo in ah hong lut kikna Topa in hong suaksak ta hen. Tua khit tak ciang la i cih pen kum 60 panin ah kum 70 kim khawng dam thei hi ci-in ah zong kimu thei hi. Hih themcik khat ka na study ka bawl, ka na bawlna sungah gen nuam ing. Sorry, kum 30 panah kum 40 kikal nungta thei inah, pawlkhat bel kum 60 dong nungta thei hi ci-inah Lai Siangtho sungah na ki-at hi. Tua khit tak ciangah la pen Lai Siangtho sungah na ki-at hi kei inah, mipilten gen uh hi, a kanten maw. Tua khit tak ciang Lai Siangtho sungah la thu i muh theihna pen Thukhente sungah kimu citciat hi. Tua lai munah i muh la pen a la taktak hi lo inah, la i khaguh za ngei ding hi hang. Filistia mite pen Israel mite do dinginah hong pai laitakinah, galkap 1000 bang hong pai ahih maninah, Samson cih nading thei loin a kim a pam a zawt leh mun khatah saguh khat hong mu inah, tua pen la khaguh hi inah, tua hong man inah, tua tawh deihtak a vik a leh Filistia mite 1000 Topan gualzawhpih mawk hi. Thugen siamte khat in a lai-atna sungah ka simkhak khat inah, la khat pen teek mahmah ta ahih maninah, sehnel gamah hong pai inah, an zong zo nawn lo, si ding bek ngak inah hong pai inah, mun tanzau khat hong tun tak ciang tua lai munah hong lumsuk inah hong si hi ci. Pasian in ah tua la en in ah, e, hih la bel zat nading thei keng ei ci-in ah hong gen hi ci. Tua khit tak ciangin ah musanete khawng hong pai in ah tua la i a sa hong ne in ah hong tuah in ah a guh bek hong cian hi ci. Pasian en leuleu in ah, hih la ka zat nading thei keng ei ci leuleu hi ci. Tua khit tak ciang khuapi guahte hong zu in ah, gialte hong kia in ah, huihte hong nung in, hawkte in hong nawk in ah, a tawpna tua la pen a guh a khe mun khat lamah, a lu mun khat lamah ahi zongin ah a guhte hong kikhen thang mang in ah hong om hi ci. Pasian hong en leuleu in ah, hih la ka zat nading tel thei keng hong ci leuleu hi ci. A tawpna ni deihtak hong sa in ah tua la i a guhte hong kap tak ciangin ah, tua la i a guhte hong kang in ah, hong keu in ah, gua mahmah in ah hong om tak ciangin ah, a khaguh le a luguhte khawng hong kikhen in ah a tuam takin hong om hi ci. Tua panin Pasian hong en in ah, oi, zat nading thei ngei tun. Hih la guh pen Samson in a galdo nadingin ah koihsak ning ei ci-in ah, Samson a dingin ah koihsak hi ci-in ah, phuahtawm tangthu maw taw, a ki-at khat ka na sim kha ngei hi. I nuntakna khat veivei man nei kisa lo in ah, dena la i gen mah bangin ah, lamet khawng bei in ah, ahih kei leh mailam hun ding khawng ngap lo in ah i om kha thei hi. I mainawt zo lo, la ngaihsutna geelna khempeuh kitat mang, bangmah hih theih om lo. Tua bang hun tak ciangin ah khat veivei thanem in ah lamet bei in ah i om kha thei hi. Tua bang hun tak ciangin ah Topa in hong en in ci. Hih zat nading thei keng ei hong ci phot hi ci. Tua mah bangin khat veivei misi bang phial in ah, kuamah tawh zong kizom lo in ah, khat veivei i nasepnate khawlsan in ah, kuamah theih loh kal in ah lamet bei in ah, kuamah muh lohna mun khawng ei le ei khawng i kiselbawl thei a. Tua bang nangawn i om laitakin ah Pasian in ka zat nading thei nai keng ei hong ci in ah, ei mite in ah i gen tak ciangin ah a guh dawk liangin ci-in ah thu i gen tak ciangin ah a kitel mahmah in gen hi hang. A tawpna i sungkuan nangawn kidawk in, i tungtham a i kizepna, i kiselna khempeuh hong paikhia in ah, mite mai nangawn ah kisel thei nawn lo in ah i hihna, mite in i guh dawk liang mah hong muh tak ciangin ah zong khat veivei Topa in ka zat nading thei nai keng hong cih hun khawng zong om thei hi ci. La mah bang a tawpna musanete khawng i sa teng tuah mang in ah, tua la i sa teng tuah mang in ah tawpna a guh bek cian in ah, a i leng luang etlawm het lo in a om laitak nangawn in ah zong, mite muhna ah etlawm het nawn lo in a om laitak nangawn in zong Topa in zat nading thei keng ei ci kha lai thei hi. Ahi zong ni hong sa in ah tua la guhte hong keu in ah, hong kang tak ciangin ah Topa in hih pen galdo nading kizang thei kha ding hi ci-in ah, zat nading thei ta ing ei ci-in ah, Samson pia ning ei ci-in ah, tangthu phuak siamte in ah a na phuah mah bangin, ei mah eite i nuntakna khat veivei a tawpkha khit ta in ci-a i cih khit tak ciangin ah pawlkhat i tuah ding haksatna ahi zongin ah, pawlkhat na om to lai in ah, ahi zong Topa in hong encik in ah hong tel gige ahih manin ah, i manthan taktak ma in ah, la guh bangin ah tun taktak zat nading tel ta ing ei, thei ta ing ei. Mite muhna kilawm nawn lo, bangmah zat tak cing nawn lo, saguh bang lel in ah mun khat ah a om i phial leh zong, Topa adingin bel galdo nadingin, Samson in ah Filistia mite 1000 bang a zawh theih nadingin a kizang thei lai nuntakna i neihna tuni in ah a thakin ah hih lai mun panin ah kong pulak nuam hi. Topa in mimal khat kim thupha hong pia ta hen. La guh mah bangin ah tuni in ah a kizang thei lai na hihna mangngilh ngei kei in. Mite muhna kizat nading om lo, mite muhna nin bulom bang, mite muhna zattak ding cing lo saguh khat bang lel in ah hong kikoih kha maw? Ahih kei leh nang le nang kingaihsun kha na hiam? Topa in nang pen zat taktak nading, galdo nadinga zat nading hong telna, hong muhna hun, hong muh hun ding ahih khak mel kithei lo hi. Tua ahih man tuni in ah a diakin kong gen nop in ah, hih kal khat sungin ah i haksatna hong kibehlap kha mai lai mai kha dinga, i gilkialna, i dangtakna, i sum kitangsapna ahi zongin ah, i nek le dawn kitangsapna ahi zongin ah, i lunggim i sintawlna, i taden zakte hong kibehlaplap lai ding om kha ding hi. Ahi zong sanggam u le naute, tunin tha hong pia nuam ing. Lungkia ken. Lungkia ken. Lungkia ken, na mainawt in. Na lupna tungah mawk lupa lungkia lo ding cih dan hi loin, Topa mai zong kawmin, Topa en kawmin na mainawt ding hi teh. Topa in a lamdangin ah hih COVID-19 hong ven tak ciangin ah a kibang ngiat lo nuntakna hong pia ngiat ding cih tuni-in ah Jesu min tawh kipulak ngiat hi. Topa in thupha hong pia ta hen. Um ngiat, upna tawh na la ngiat in. Ken um mahmah hi. Hih COVID-19 hong bei tak ciangin ah Topa tawh a kizom taktak innkuan, Topa maipha zong taktak mimal nuntakna pen hong kibang nawn ngiat lo ding, hong kilamdang ngiat ding a, Topa in, oi, tun ken zat nading tel ta ing ei, ka zatna mun ding om ei, ci-in ah Topa in nang pen hong mawk koih lohna tel ding hi teh. Tua dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. La kilemna etsakna hi. Jesu Jericho, sorry. Jesu Jerusalem ah gualzawhna tawh hong lut ding tak ciangin a nungzuite nih sawlin ah mai-ah khua va pai un. La a kikhih na mu ding uh a, tua la sut unla hong paipih un ci. Topa minthanna ngah ta hen. A tangthu i telsa ahih manin a Lai Siangtho hong sim nawn lo ding hi. Tuni a kong gen nop in ah a kikhih la. Den a la guh gen khin hi hang. Tuni a ka gen nop pen a kikhihsa la. A kikhihsa la. Zekhariah a lian 9, a neu 9na sungah, tua la a kikhih ma kum 500 lai-in ah Jesu la tungah tuangin Jerusalem ah gualzo a pai ding thu kamsangte na gen khin zo hi. Sanggam u le naute, tua la pen Jesu ahih kei leh Topa geelna sungah om la ahihna tuni-in ah kong pulak nuam hi. Topa in thupha hong pia ta hen. Nang la bang ahi i nuntakna? Tuni-in ah Jesu tuan theih nadingin, Jesu nasep theih nadingin, Jesu gualzo in ah Jerusalem ah lut theih nadingin la a kizat mah bangin, tuni-in nang zangin ah Jesu in ah mite tungah a gualzawhna, leitungah mawhnei mite honkhia ding hong pai ahihna thu, sihna tungah, natna tungah, mawhna tungah gualzo in ah hong pai ding ahihna thu nang tungtawnin pulak nuam ahih manin ah, tuni-in ah a kikhihsa la kizang hi mawk hi. Gawh dingah kikhih lo a, thah dingah kikhih lo a, Jesu tuan nadingah a kikhih la hi mawk hi. Topa minthanna ngah ta hen. Kikhih cih tak ciang a utna peuh ah pai thei lo, a duh ante ne thei nawn lo, a kipia an bek a nek kul mawk hi. A kikhihna mun bekah a din kul mawk hi. A utna peuh ah va sukvak, va tovak thei nawn lo a, ahi zong tua la pen hampha ka sak pen Jesu tuan dingah kikhih khol ahihna, Jesu in ah na tel gige ahih manin ah, mai-a khua ah va pai unla, la a kikhih na mu ding uh hi. Tua la hong sut unla hong paipih un ci. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni-in a kikhih nuntakna. Tu laitakin ah zong COVID-19 hangin ah leitung bup ah curfew-te kibawl in ah khuasung kivaksak loin, eite mahmah zong inn sungah i om sawt mahmah ta hi. Kal khat kal nih bang pha ta hi. I utna munah kipai thei lo in ah koimah munah kipusuak kha thei lo hi. I deihna mah, i deih khat peuh kisem thei lo in ah, ei ut thu in ah kigamta thei nawn lo, khih hi mawk hi. La zong kikhih ahih man amah ut thu a gamta thei nawn lo, amah deih sem thei nawn lo. Nidangin lui pang khawngah vak hialhial in lo no khawng a petpet ahi phial leh zong, kikhih hi mawk ahih manin a kikhihna munah a om kul hi mawk hi. Tunin sanggam u le naute, kikhih khempeuh a tamzaw hoih lohna ahih hangin ah, tuni-in ah la, tuni-in a kikhih la pen tuni-in ah ken etlawm ka sa hi. Kua ding kikhih hiam cih leh Jesu tuan nadingin, Jesu adingah a kikhih la ahih manin ah, tuni-in ah hih a kikhih la pen hampha ka sa hi. Tuni-in nang zong na deihna munah na pai theih lohna, na utna munah na pai theih lohna, na sep ngeite na sep theih nawn lohna, Jesu in a sisan manpha tawh nang le kei hong lei khin ta ahih manin ah, i sep ngeite sep ding kilawm nawn lo, i pai ngeina munah pai ding kilawm nawn lo, i dawn ngeite dawn kilawm nawn lo, lem nawn lo, i lawm luite tawh kikholh ding zong lem nawn lo mai. I pai nading lampi, i omna mun kilaih ta. Bang hang, Jesu in ama adingin a sisan man mah tawh hong lei ahih manin ah i omna mun kilaih ta. Aman eite pen hong khihkhih, hong henhen hi ta hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni takin Jesu in a vakthap, a vakvai kha na hih leh, a gammang kha na hih leh, lamkhial kha na hih leh, khatvei Jesu in tuni nangmah hong len kik hen la, hong khih kik hen la, khihsa la bangin ama zat theih dingin Topan hong khih kik ta hen. Hih la pen a kikhihna mun panin ah nungzuite in hong phelin, bang ding hiam kici leh Topan deih ci un ci lel mawk hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tunin nang zong nang kisut hun, Topa dia hong kizat theih hun dingin khat veivei, aw, siate in tuang tua ci deuh si e, upa makaite in tua ci deuh si e. Ahih kei leh nang mahmah zong na nuntakna kiphal nawn lo, na ci le san deih phial mah ta, na sunga in phal nawn lo ahih manin ah nang mun khatah kikhih, na pai ngeina mun ah pai thei nawn lo, na sep ngeite sem thei nawn lo. Tunin lungkia kei in. Nang pen hong khihkhih khat om a, kua bang ding hiam cih leh Jesu in gualzo a Jerusalem ah a lut nadingin lano a zat mah bangin, nangma tungah tuangsan, leitungah minam tuamtuam, paunam tuamtuamte lakah, mawhnei mite lakah ama hihna pulak nuamin a gualzawhna lak nuam ahi hi. Topa in mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Tuni hih lai munah bang sin nuam leuleu hiam cih leh, lano i cih pen, la i cih pen, dena i cih mah bangin ah peace, kilemna a lahna hi-in ah, Jesu in gualzawhna a lak dan pen nakpi takin ah etlawm ka sa mahmah hi. Galdona tawh, gongtatna tawh gualzawhna a la hi lo a, kiniamkhiatna lim tawh lano tawh hong tuangin a kisin nai lo lano ci lai mawk hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tunin ken bangmah experience nei keng, bangmah sem nai keng, kei mi mai a ding ngei keng, aw, ken bangmah Topa ading kuan hih theih nei keng, ka maizum bangmah sem thei keng na ci kha hiam? A kisin nai lo lano bang nuntakna, tunin na nuntakna Topan nangma tawh tuangin a nun mite mai-ah aman gualzawhna a la nuam hi gige hi. Tuni-in ah na ngaihsutna a kizang nai lo na hih semsem a leh, Jesu in zong a kizang nai lo la mah na zang mawk hi. Tunin kei Topan talent nei keng e, siamna pilna nei keng ci kha kei in. Topan nang pen zat nading mun hong thei a, hua a kizang nai lo lano pen hong kai aw na cih mah bangin, hua a kizang nai lo, hua kuaman a zat nai lo thangpu, hua kuaman a zat nai lo cingno pen kei ading hong paipih un, va sut un, va phel un. Hun tampi sung a omna mun a ci taktakin ka maipha hong zongzong hi. Khukdin keima maipha hong zongzong hi. Midangte in a ututna mun va pai laitakin amah pen kei adingin ah khihsa om hi. Sut un la hong kai un. Midangte in hong gen leh, Satan hong gen leh, leitung in hong gen leh, Topan deih na ci lel un ci. Topa minthanna ngah ta hen. Topan a kaihte pen, Topan a zotte pen kuaman khaktan zo lo hi. Sang kahkah lai, college kahkah laite, Topa aw zate, Topa nasem dek ding kipia khia lel a, zanglo kai-a buai mahmah lai mite Topan a deihtak ciangin ah va kai khia lel mawk hi. Tu cingcing laite Topan a deihtak ciangin ama din va kai khia lel mawk hi. Tunin tulaitak nasepna munah Topa maipha zongzong a kuaman hong muhpih kei ta leh, Topa tawh na kizomzom, Topa tawh kikhihkhih in, amah tawh na kizopna cip mahmah in na khih nak leh, Topan va kai un. Mite in bang ding hong cih leh Topan deih ci un, ci mawk hi. Topan hong hopih ta hen. Lano a kikhih pen Topa ading a kikhih mawk hi. Topan gualzawhna daitakin, gongtatna tawh gualzawhna la hi lo, namsau tawh gualzawhna la ding hi lo, sakol lengte tawh gualzawhna la ding hi lo, kiniamkhiatna lim tawh lano tung tuang kawmin ah gualzawhna la dingin, gualzawhna lak dingin Jerusalem a lut hi mawk hi. Sanggam u le naute, tunin piangthak mite, ahih kei leh thum mite, Jesu a nei mite i gualzawh zia ding tunin i Topan hong lak khin zo hi. Eite pen gongtatna tawh, mite nen niamsukna tawh, mite kona ahih kei leh gongbawlna tawh, gongtatna tawh eite a gualzo dia Topan hong sam lo a, daitakin ah kilemna tawh gualzawhna la dinga Topan hong sam hi. Rom Lai Siangtho sungah hong samsiate samsia kik loin thupha tawh thuk in. Hong bawlsiate ading thu ngetsak in. Siatna le gitlohnate kizosak kei inla, thuhoih le thupha tawh a zote na hi tawntung un hong ci. Topa minthanna ngah ta hen. Eite i gualzawh dan ding pen Jesu lano tungah kiniamkhiatna lim la-in gualzawhna tawh Jerusalem a lut mah bangin a gualzo dingin Topan hong deihte hi hang. Hih in bang ensak leuleu hiam cih leh, tua gualzawhna Daitaka gualzawhna i cih pen kua sung om hiam cih Topa sung om hi. Na leitung ci le sa tawh na hanciam mahmah thu le la pawlkhat, na zongsatna pawlkhat pen tu-in ah zu a kidek zote, za a kidek zote, Zogam a khanlawhna a tun cil bangin ah mi pawlkhat pen hanciam lohsa in Jesu tawh kisukha mawk uh ahih manin ah, Jesu tawh, Jesu in lawng mawk ahih manin ah, tuibuk khainite bang kih liang zah dongin hanciam kul lohsa in Topan kideksak zo mawk hi. Tua zan, tua dan a a kih lote nangawn zong Topa tawh a kisukha, Topa tawh a kithihkhate baih takin ah dogawp kul losa in Topa leitung ci le sa deihna, pumpi deihna pen damtakin a zawhpih mawk hi. Tuni Topa gualzawh dan pen a kiniamkhiat, kiniamkhiatna limlan lano tuah tuangin ah gualzawhna hong la i Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tuni-in ah tua gualzawhna nang zong a la thei na hi hi. Tuni-in i Topa sungah tua gualzawhna om hi. Amah zongin leitung pilna siamnate, khuakte ngaihsutna tawh gualzawhna kingah lo ding a, media tam theithei simna tawh, thuthak tam theithei simna tawh na nuntakna gualzawhna na ngah kei ding a, na ci le sa, na muhna, na zaknate na gualzawh nadingin ah i Topa sungah daitaka gualzawhna om a, tua pen ama aw za in amah tawh nisim kizopna sungah Topa in hong koihsak hi. Topa in mimal khat kim thupha hong pia hen. Tua khit tak ciangin ah, i hun sau pian ahih manin ah, nisuh kung gen nuam ing. Nisuh kung pen hih Middle East gamte, hih nisuahna laizang gamte in ah bang danin na la uh hiam cih leh gualzawhna, gualzawhna na la uh hi. Olympic khawngah tai kidemna khawngah gualzawhna a ngahte pen nisuh hiang tawh, nisuh teh tawh pahtawina na pia uh in ah, nisuh pen gualzawhna lim ahi hi. Tua hangin ah Jesu lano tungtuangin ah Jerusalem a lut tak ciangin ah Paisan pawi a sim dingah a pai mite in Lazarus a thosakpa, na lamdang a sempa Messiah hong pai ding cih a zak uh tak ciangin ah nisuh hiangte la in ah Jesu kiang lam hong zuan uh a, David suan Jesu aw, thupha ngah ta in, Hosanna ci-in ah, kote hong hon in, Messiah aw, kote hong huh in ci-in ah dawn in ah va pai uh hi. Tuni nisuh in ah bang gensak hiam cih leh gualzawhna, nisuh kung in ah gualzawhna hong gensak hi. Tuni-in i Topa pen Jerusalem ah gualzawh a lutna, nang le kei ci le sa deihna, sihna, mawhna i nencip mite in gualzawhna i ngah theih nadingin ah tuni-in ah amah pen nang le kei a dinga hong pai hi mawk hi. Gualzawhna la dingin ah hong pai hi. Nisuh hiang pen Lai Siangtho mun pawlkhat ah zong kimu in ah, Mangmuhna a lian 7 a neu 9-na ah, tua khit ciangin ka khuadak leh mi namkim pau namkim panin kuama simzawh loh dingin a tam mahmah mihonpite tokhom mai le tuuno mai-ah ding uh a, puanpak silhin a khut uh ah nisuh hiang a tawi uh ka mu hi. Amaute in tuuno nangmah na kilawm hi ci-in a phat uh hi ci. Topa minthanna ngah ta hen. Johan in ah Mangmuhna sungah tuuno pen pau namkim minam tuamtuamte a mai-ah hong kikhawm uh a, nisuh hiang tawi in ah phat uh hi ci mawk hi. Vantung nangawn ah nisuh hiang tawh gualzawhna ngah ding a kilawm, ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nang a tawntung ta hen ci uh a, tuuno ahi Jesu pahtawi uh hi. Tuni-in ah nisuh gualzawhna, tawntunga gualzopa ahihna tuni-in ah a kigen nuam phapha hi hang. I hun hong sau ahih manin ah a tawp lamah pai ziau ni in ah, sorry mahmah ei, tuni tak ka thugen dan hong kitukhak kei gawp mawk in ah tampi tak kiging in ah, gen nuam lua mahmah ka hih manin ah deihtak a kiging pen Topa deihna khat om hi kha inteh, hoihtakin ah hong gen thei het keng ei. Ahi zongin ah i hihna dandan lungkia lo ding hi hang. Topa gualzawhna i muh nading hi. Topa mai-ah pen liah theih om lo a, khuh theih om lo hi. I hihna dandan Topa minthan nading, a vangliat nading hong zatsak ding cih um ngiat hi hang. Jerusalem khuamite in ah Jesu pen a honkhia ding Messiah hi ci-in ah dawn uh a, Hosanna ci-in ah muak ziahziah ta leh, den a i gen mah bangin ah Tua zawh a sawt lo in ah, a kibang mipi maw, kibang lo mipi maw cih telkhang in ah, mipite bang hong paikhawm leuleu in ah, singlamteh tawh that un, singlamteh tawh that un hong ci kik mawk uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in Rom kumpi khut sung pan amaute a honkhia dingin na lamen mawk uh a, leitung mite kumpi tokhom panin ah amaute suahtakna hong lakpih ding kumpi khat hong piang ta hi. Eite hong huh ding huhpa Messiah hong piang ta hi ci-in ah amaute na lamen kha mawk uh ahih manin ah, a dawn dan uh na man lo mawk hi. A lamet dan uh na khial kha mawk uh hi. Sanggam u le naute, tuni-in ah hong gen nuam ing. Tuni-in ah i dawn Palm Sunday ni-in ah gualzawhna tawh Jerusalem ah a lut Jesu, tuni-in i dawn dan. Tuni-in amah pen en bang dan a dawn i hiam? I ci le sa ciang bek a ding a dawn kha i hi hiam? Jesu in bel a kumpi gam pen muh theih kumpi gam phut dingah hong pai hi lo a, Rom kumpite a tutna tokhom pan suankhia dingah hong pai hi lo a, Herod pen a kumpi tokhom pan a sawnkhia, amah kumpi tokhom a tu dingah hong pai hi lo a, ahi zong mihingte lungsim sungah ukna a nei ding ahi. Mawhna ahih kei leh sihna, ci le sa deihna tawh gualzawhna a pia ding a, a nungta Pasian a Tapa Jesu eite ading hong paisak hi mawk hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni-in tua gualzawhna tuni mimal khat kim tawh hong tung ta hen. Leitung ci le sa deihna, zu le sa, khamtheih guihtheihte a kipanin ah, kei mimawh hing, mikhial hing, Topa tawh kei kilawm keng ci-a ei le ei kisan zawh lohna, kiletkhan zawh lohnate ahi zongin ah, ei le ei Topa tawh kilawm kisak lohna, ei le ei kinawl khinkhinna khempeuh, ngaihsutna sungtawng hong luah, Topa kiang pana hong pai lo khempeuh, tuate tawh gualzawhna la ding a, a kumpi gam eite sungah phut ding a, a nungta Pasian hong pai ahi. Topa minthanna ngah ta hen. Ama kumpi gam pen vantung a deihna kicin mah bang leitung ah zong hong piang ta hen i cih mah bangin ah, tuni-in Pasian gam le ama dikna zong masa un, na zon uh leh tua na khempeuh hong pia thuah ding i cih pen, Jesu in ama kumpi gam pen nang le kei sungah a phut ding a, mite sungah a phut ding a hong pai hi napi-in, ama kumpi tokhom tawh a tutsak sawm na hi kha mawk hi. A dawn dan uh na khial hi. Tuni-in a gualzo ding a hong pai Jesu pen, tuni-in aman koi lai mun ah gualzawhna la nuam hiam cih leh, mawhna i suksiat, sihna i bawlsiat, ahih kei leh sihna launa ahi zongin ah, leitung ci le sa i zawhcip mihingte sungah aman gualzawhna hong la nuam ahi hi. Tua Topa in nangma sungah gualzawhna tuni-in a thakin hong la ta hen. Mawhna hangin hell khuk a pai ding a kingaihsunsun, Jesu um loin, Jesu sepsakna sate tungah khamuang zo loin, nangma ci le sa deihna in ah hong zozo in ah, tu laitak si leng vantung gam ka tung tam, hell khuk ka pai kha mawk tam ci-a laulauna pan hong honkhia ding a amah hong pai ahi. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni-in tua khamuanna Topa in na tungah hong tungsak ta hen. Hih hun Jesu i kal tawpna sungah Topa in a lamdangin piangthak nai lote piangthak kal a suah ngiat nadingin, tuni-in a gualzawhna lamdangin Topa in nangma ci le sa sungah, nangma ngaihsutna sungah aman hong luah ngiat hen la, a gualzawhna hong lak ngiat ta hen. Nakpi takin ah lungdam hi hang. Tuni-in ah i gen ding tampi tak i kiginnate sungah i hun teng pai toto ahih manin ah, i gen nawn kei mai ni in ah, maikal lamah zong, Good Friday te zong na thawhkik pawi hunte zong na nei lai ding hi hang. Tuate munah Topa in mimal khat kim cidamna, ludamna thupha hong pia hen la, tuni-a kam tawh a kicing lo, kam tawh i genkhiat i pulakte sangin ah, a thuk zaw lai-in, a zai zaw lai-in Topa in a kammal na simna tungtawn in, ama hun na piakna tungtawn a kitel mahmah in Topa in ama thusimte hong lak hen la, a nopna, a daihna, na innkuan sung, na bangkua sungah Topa in hong tungsak ta hen. Tuni-a thungen hong ngai khempeuhte tungah nakpi takin ah a lungdam mahmah hi. In ah Topa in mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Thungetna hong nei ning in ah i hunte a mansak hi ding hi hang. Topa Pasian, lungdam mahmah ing. Tuni-in Pa Pasian, na kammal, leitung ci le sa, kam le muk tawh a kicinna, genkhiat zawh loh ahihna, kigenkhia thei lo ahihna Topa, hih laitakah ka din kawm mahmah in zong ka tel mahmah hi. Tuni-in ah Topa, kam tawh gensa a kicing zong Kha Siangtho in na ta mimal khat kimte tungah nangmah in translation hong bawl inla, a kitel zaw in kote sungtawng lungtang na man hong lawng ta in. Ka sungtawng va telsiamna hong pia ta in. Jericho, Jerusalem ah gualzo na lutna, tuni-in kote mimal adingin ka mimal nuntakna sung uah nangmah hong gualzo kik a, ka ci le sa deihna, leitung deihnate tungah nangmah gualzo a nong lutkikna a thakin hong suaksak ta in. Tuni tak a za ngai na ta mimal khat kimte tawh a kicing zaw, nangmah hopihna, ompihna, maikal sung mahmah zong nangmah tawh hun la in, nangmah kammal a sim ding na tate tungah Pa Pasian, a neu pen pan a lian pen dongte tawh nangma hopihna, nangma lawnna na ngahsak ta in. Jesu min suangin lungdamna ko in na hehpihna phatin thu ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Topa in mimal khat kim thupha hong pia hen aw leh. Mangpha man ni ei. Lungdam mahmah ei leh.